Wal maqalatu lan utai maqalah at-tasi'atu kang kaping 9 wal isruna lan 20. Kala iku ngendika asib sapa Imam Sibli. Ai Sibli tegese ngendika sapa Imam Sibli. Ngendikane idza aratta an tasta'nisa billahi. Idza aratta ing dalem nalikane ngarepaken sapa sira. Antas tak bisa ing yento ngerasa aring sapa sira billahi kelawan Gusti Allah ayyas kuna tegese anteng kalbuka apa ati sira ma Allahi ing dalem sertane Gusti Allah wala yanfarlan ora dadi melayu apa kalbuka minhu saking Allah fastauhish mongko becik ngersao sapa sira min nafsika saking nafsu sira ai fakta tegese mongko becik megata sira mawaddati nafsika ing pira-pira dedemenane nafsu sira. Jadi makalah yang nomor 29 dikatakan oleh Imam Shibli idza aratta an tasta'nisa billah fastauhish min nafsika. Nalikane awakmu pengen ngerasa ayem dengan Allah fastauhish min nafsika maka gersao sira saking nafsu sira. Artinya bahwa ketika seseorang itu pengen atine ayem bersama dengan Allah, atine ayem nalikane pas Gusti Allah, kuncinya adalah fakta mawaddati nafsika. Maka orang tersebut harus membuang, artinya memutuskan diri dari apa yang disenangi oleh hawa nafsunya. Jadi selain orang itu ketika memutus hubungan dengan apa yang dicintai oleh hawa nafsunya, dia akan merasa tenang bersama dengan Allah. Orang itu nalikane dekne iso memutus kesenangane nafsu, maka tentunya dia akan mendapatkan satu ridhone Allah yang berujung pada apa? Dia akan mendapatkan surgane Allah. Karena dalam sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghentikan hujibatin naru bisahawat wa hujibatil jannatu bil makarih. Jadi neraka itu ditutup karo kesenangane nafsu. Jadi apa sing nduk cedeke neraka itu kabeh sing berhubungan dengan perkara-perkara sing disenengi nafsu. Melani dalam makalahnya ulama atau dalam saya lupa di Bukhari atau di mana sufatin narubis sahawat. Jadi neraka itu dihubungi karo apa? Dihubungi karo kesenengane nafsu. Jadi memang ya itu nalikane wong iku napa? Senang ngumbar hawa nafsune, yang terjadi adalah dia akan terperosok dalam jurang api neraka. Dawuh Kanjeng Nabi maneh dalam riwayat Abi Hurairah tadi fujibatin naru bisahawat wa fujibatil jannatu bil makari. Sedangkan surga itu tertutup oleh perkara-perkara yang tidak disukai hawa nafsu. Maka memang untuk jalan menuju surga itu ya harus melakukan sesuatu sehingga disenangi kalau nafsu, dan itu juga merupakan jalan untuk supaya kita merasa ayem bersama dengan Allah, seperti yang didhawuhkan oleh Imam Sibli idza aratta an tasta'nisa billah fastauhish min nafsika. Nalikane awakmu pengen ayem marang Gusti Allah, maka kuncinya adalah jauhi apa yang menjadi kesenangane nafsu. Suila den takoni
As-Sibli sapa Imam Sibli ba'da mautihi ing dalem sakuse sedone Imam Sibli den takoni an halihi saking tingkai Imam Sibli fil manami ing dalem tingkah turu faqala mongko nuli ngendika sapa Asy-Sibli ngendikane kala ngendika Allah sapa Gusti Allah limarang ingsun ngendikane Allah ya Abu Bakrin ho Abu Bakar atadri ana toh ngerti sapa sira bima kelawan apa suwiji-wiji ghafartu ngapura sapa ingsun laka maring sira kultu matur sapa ingsun Imam Sibli bisolihi amali kelawan baguse amal ingsun kala ngendika sapa Allah la ora kultu matur sapa ingsun bi ikhlasi ubudiyati kelawan ikhlase oleh ibadah ingsun kala ngendika sapa Gusti Allah la ora kultu matur sapa ingsun bi haji kelawan sebab haji ingsun waso milan poso ingsun wasolatilan salat ingsun kala ngendika sapa Gusti Allah la ora kultu ngucap sapa ingsun bihijrati kelawan sebab hijrah ingsun lisolihina marang pira-pira wong kang saleh wali talabil ilmi lan krana are golek ilmu kala ngendika sapa Gusti Allah la ora kultu matur sapa ingsun ilahi duh pengiran ingsun fabima mongko kelawan apa suwiji-wiji pakola mongko nuli ngendika sapa Allah taala halim maha luhur sapa Allah ngendikane Allah atadzkuru ana toh eling sapa sira Imam Sibli hina kunta ing dalem nalikane ana sapa sira tamsi iku lumaku sapa sira fi darbi Baghdad ing dalem dalan kampunge kota Baghdad ing dalem dalan kampunge kota Baghdad fawajatta mongko nuli nemu sapa sira hirrotan ing kucing sawiratan kang cilik kot at-afa kang temen-temen ngapesaken ha ing hirrah al-bardu apa adem wahia hali utawi hirrah tanzawi iku gemeter apa hirrah min siddatihi saking bangete bardu fa'akhadta mongko nuli ngalap sapa sira ing hirrah rahmatan krana are welas laha maring hirrah wa adkhalta lan nglebokaken sapa sira ing hirrah fi farwin ing dalem kantong kana kang ana apa farwun alaika iku tetep ing atase sira wikayatan krana are ngreksa laha maring hirrah fakultu mongko nuli matur sapa ingsun na'am ya bener jarine atadzkuru hina kunta tamsi ila akhirih faqala mongko nuli ngendika sapa Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah birahmatika sebab walase sira litil kal hirrati marang mengkono kucing rahim tu welas sapa ingsun ka ing sira Imam Asy-Sibli. Jadi Syekh Nawawi mengutip sebuah cerita tentang Imam Sibli. Ketika Imam Sibli itu wafat, ada ahadun minas sholihin yang bermimpi. Dalam mimpinya beliau melihat Imam Asy-Sibli sedang berdiri di hadapan atau sowan di hadapan Allah. Kemudian dalam mimpi tersebut Allah berkata kepada Imam Sibli, ya Abu Bakrin atadri bima ghafartu lak, wahai Abu Bakar, wahai Imam Sibli, wahai Abu Bakar, atadri bima ghafartu lak, apakah kamu mengetahui apa sebab aku mengampuni terhadap kamu? Imam Sibli kemudian menjawab,
bisolihi amali. Kula angsal ngapurani panjenengan mergo kula sampun ngelakoni amal soleh nalikane teng dunya. Jawab Gusti Allah, lah, wah ora, amalmu mau ora tak terima sing iku. Akhirnya dawe Imam Sibli matur maneh marang Gusti Allah, kultu bi ikhlasi ubudiyati. Kula angsal ngapura panjenengan niku sebab nalikane kula ngibadah niku kula ikhlas. Dawe Gusti Allah, ora mergo iku aku ngapura awakmu. Kemudian Imam Sibli matur maneh bi haji wa shaumi wa sholati. Kula angsal pangapura panjenengan iku mergi haji kula, meski poso kula, meski napa salat kula. Dijawab karo pangeran maneh, ora mergo iku awakmu tak ngapura. Akhire Imam Sibli matur maneh bi hijratil sholihin wa talabil ilmi. Menawi mergi kula niki sampun hijrah, artinya pergi untuk ziarah kepada napa? Orang-orang soleh, dan juga saya telah hijrah untuk napa? Thalabil ilmi, artinya meninggalkan rumah untuk melakukan thalabil ilmi. Dijawab karo Gusti Allah, lah ora mergo iku aku ngapura marang awakmu. Terus kemudian Imam Sibli penasaran, terus apa aku dikei ngapura karo Gusti Allah, sebab apa? Semua yang disebutkan oleh Imam Sibli tadi itu adalah al-munjiyat. Semua yang disebutkan oleh Imam Sibli tadi itu adalah amal-amal yang beliau telah lakukan ketika di dunia yang punya potensi untuk menyelamatkannya di akhirat. Itu semuanya minal munjiat, tapi dawuh Gusti Allah la kabeh ora diterima kabeh. Akhirnya kemudian karena penasaran Imam Sibli dalam mimpi tersebut, akhirnya matur kerawan Gusti Allah, ilahi fabima, terus nek ngoten kula niki panjenengan ngapura mergi napa Gusti? Akhirnya Gusti Allah ngendikan, atazkuru hina kunta tamsi fi darbi Baghdad. Awakmu isih eling to gak wahai Sibli nalikane awakmu iku lewat nok dalane kota napa Baghdad. Di tengah perjalanan kamu bertemu dengan seekor kucing kecil yang menggigil kedinginan. Kemudian kamu ambil kucing kecil tersebut dan kamu masukkan ke dalam kantong yang kamu bawa, rahmatan lahu, karena awakmu napa melas marang kucing mau. Terus Imam Sibli matur, kultuna nggih Gusti, kula napa emut nate nyelametno kucing pas perjalanan di Baghdad, saya masukkan ke karena dia menggigil kedinginan. Akhirnya Gusti Allah ngendikan, bi rahmatika litil kalhirrah rahimtuka, sebab awakmu melasi marang kucing cilik mau iku rahim tuka, aku welas marang awakmu. Jadi ini mengajarkan kepada kita bahwa justru kadang amal yang kecil itu menyelamatkan seseorang dari napa? Siksane napa Gusti Allah, menjadikan orang tersebut oleh nikmat, oleh pengapura sangka Gusti Allah. Karena biasanya amal itu nek cilik ora pati napa? Ora pati ngelegewo. Jadi wong nek sregep ibadah, sregep salat itu biasanya rondok muncul ujubnya sithik-sithik. Muncul aku wis ibadah terus, salat terus, puasa terus. Akhirnya ibadahnya itu campur riya, campur ini dan seterusnya. Nah, ibadah sing koyok ngono iki biasane sing selamat sangka ujub, selamat sangka napa riya. Malahne yang berpotensi besar itu malah ibadah-ibadah seperti itu, ibadah yang hampir orang itu napa melupakan. Ini kan hampir sama dengan cerita ketika di Muqaddimah dulu tentang Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali nalikane sowan marang Gusti Allah, wahai Imam Ghazali, ya Abu Hamid, wahai Imam Ghazali, bima qadimta li, awakmu iku sowan marang aku apa sing mbok itu dalam mimpi kan seperti itu. Imam Ghazali dalam mimpinya ahadun minas sholihin itu di hadapan Allah ditanya oleh Allah, bima qadimta li, awakmu itu tekono aku nggawa. Akhirnya kemudian Imam Ghazali menyebutkan amal-amal soleh yang pernah beliau lakukan ketika di dunia. Tapi dawuh Gusti Allah kabeh iku ora diterima.
Kemudian Allah ngendikan marang Imam Ghazali dalam mimpi tersebut, awakmu itu tak terima amalmu, atau awakmu itu tak terima amalmu, tak ngapura mergo awakmu nalikane nulis iku ana laler menclok di mangsimu mbok jarno sampai laler mau napa warak kemudian mabur tanpa kamu ganggu sedikit pun. Jadi rahmati Imam Ghazali, walasi Imam Ghazali li tilka dzubab marang laler mau. Rahmati Imam Sibli maring kucing napa cilik sing menggigil kedinginan ketika beliau berjalan di jalan napa dan sebab itulah Imam Ghazali dan Imam Sibli oleh maghfirah napa Gusti Allah. Mulane Nabi ngendikan innama yarhamullah min ibadihir ruhama, itu ya bener. Allah niku napa melasi hambane sing napa duweni sifat rahmah, sing duweni sifat napa welas, seperti halnya yang tadi diceritakan dalam mimpi ketika Imam Sibli dan Imam Ghazali di hadapan napa Gusti Allah. Dan ru'yah manamiyah atau mimpi-mimpi seperti ini itu sering dikutip oleh beberapa ulama dalam beberapa kesempatan. Di Fudhari itu kan juga pernah disinggung ketika Imam Sibawayh di situ di dalam mimpi diceritakan beliau itu oleh maghfirah Gusti Allah mergo beliau mengatakan bahwa lafzul jalalah adalah a'raful ma'arif. Itu kan juga lewat ru'yah mana niat, dan itu dikutip dalam Fudhari. Kemudian yang mungkin sering kita dengar terutama di momen maulid adalah ketika dalam hadis atau dalam kitab Sahih Bukhari dalam bab rodok yang menjelaskan tentang masalah bahwa Nabi itu juga beliau pernah tahu aku biar dia tahu disusoni karo napa Suwaibah, yang mana Suwaibah itu adalah budake napa Abu Lahab. Ketika Suwaibah itu datang kepada napa Abu Lahab dan memberi kabar bahwa Sayyidah Aminah itu telah melahirkan seorang bayi napa laki yaitu napa Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya saking bungai Abu Lahab mergo duwe ponakan napa lanang, karena pada waktu zaman itu kebanggaan yang sangat besar ketika melahirkan bayi laki-laki. Akhirnya saking bungai kemudian Suwaibah karo Kanjeng Nabi karo Abu Lahab itu dimerdekakan karena bungai Abu Lahab di waktu itu karena mendengar Sayyidah Aminah ngelahirno bayi lanang yaitu budake yang bernama Suwaibah tadi. Maka kemudian di Anas dijelaskan bahwa karena Abu Lahab itu pernah sekali merasa gembira karena maulidun Nabi, akhirnya diceritakan dalam mimpinya Sayyidina Abbas bin Abdul Muthalib. Beliau bertemu dalam mimpinya dengan Abu Lahab. Ditanya oleh Sayyidina Abbas bin Abdul Muthalib itu bertanya kepada Abu Lahab, kaifa haluka? Halika mataro, keadaanku ya seperti yang kamu lihat. Wis bendino aku disiksa. Cuma tiap hari Senin itu ada air yang keluar baina air yang keluar di antara jariku, karena ketika maulidun Nabi aku ngerosono bungah saking bungahku aku merdekakno budakku. Ini padahal wong kafir sing doa Quran itu dinas oleh Gusti Allah mlebu neraka. Pernah bungah sepisan ketika Maulidur Rasul itu untuk
tahfiful azab sangka Gusti Allah tiap napa dina Senin karena beliau karena dia pada waktu kelahiran Nabi itu tahu bunga meskipun bariku musoi saklawa sampai Nabi ini. Maka kemudian ada syair yang seling mungkin sampean dengar di ketika di momen-momen Maulid itu dijelaskan juga dalam i'anah, dikutip dari Al-Hafidz Syamsuddin Muhammad Ad-Dimishqi. Beliau menghentikan idza kana hadza kafiran ja'a zammuhu kitabat yadahu fil jahimi mukhallada annahu fi yaumil isnaini da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada famadzannu bil abdil ladzi talana wa umruhu bi ahmada masrura wa mata muwahhida. Jadi nalikane Abu Lahab sing dikne iku napa kafir ja'a zammuhu bi tabbat yadahu dalam tabbat yada Abi Lahab itu kan itu bukan hanya dilestarikan di kitab atau tapi dilestarikan dalam nama Quran, dilestarikno eleke maksudnya di dalam nama Al-Quran. Itu diriwayatkan bahwa Abu Lahab itu tiap hari Senin yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmad. Azab itu diringankan tiap hari Senin lis-sururi bi Ahmad karena dia pernah gembira ketika momen kelahiran Nabi. Maka kemudian Al-Hafidz Syamsuddin Ad-Dimishqi famadzannu bil abdil ladzi tala umruhu bi Ahmad masrura wa mata muwahhida. Terus bagaimana pendapat kalian tentang orang itu yang tiap hari, tiap detik, tiap menit selalu gembira atas kelahiran Nabi wa mata muwahhida dan mati dalam keadaan nunggalno Gusti Allah, artinya mati dalam keadaan iman. Ngono kok isih ana wong sing ingkar masalah maulid, ingkar maulid tapi nek pas waktu hari jadine dirayakan itu kadang gak nalar juga saya. Nalarnya itu di mana? Nalikane ana wong gawe maulid di bid'ah, tapi nalikane dekne ulang tahun ya itu kan artinya kuali. Jadi merayakan hari kelahirannya sendiri tapi nek merayakan hari kelahiran Nabi kala annahu bid'atun. Itu repot. Dan bahkan banyak sekali ulama yang menjelaskan tentang fadilahe wong sing nduk kene iku ngumpulno wong akeh nyiapno panganan untuk qiraati maulidin Nabi. Salah satu yang dikutip dalam i'anah itu qala al-Imam Al-Yafi'i, beliau menghentikan manjama'a li maulidin Nabi ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amila ihsanan wa sara sababan li qiraati maulidir rasul ba'athahullah yaumal qiyamah ma'as siddiqin was-syuhada was-sholihin wa yakunu fi jannatin na'im. Dewi Imam Al-Yafi'i nalikane ana wong ngumpulno ikhwani, ini agak ikhwan cara mereka ya. Saya itu agak istilahnya kalau dengar istilah ikhwan, akhwat itu koyok ngingkrang ya. Tapi artinya bukan seperti itu. Artinya pokoknya ana wong kok ngumpulno kanca-kancane, kemudian nyiapno panganan, wa akhla makanan, nyiapno napa panggonan. Wasara sababan li qiraati maulidir rasul, dan dia adalah merupakan istilahnya inisiator untuk napa diadakannya napa maulidur rasul. Dawi Imam Yafi'i ba'athahullah yaumal qiyamah, maka Allah nanti akan membangkitkan dia dari kubur bersama siddiqin, syuhada, was sholihin wa yakunu, dan ini yang terakhir wa yakunu fi jannatin. Ingat, terima gawe maulid rasul, terima kei teh, itu ganjarannya semono apa gede ini dawuh Imam Al-Yafi'i.